Mubunge wa North Imenti Rahim Daud augite gucokaniria miario kwa gavana wa Meru Kawira Mwangaza na Seneta Kathuri Murungi gukaritia maendeleo, nontu gutirio atongeria maria mamenene makethirwa magikinyira rais nikenda kubewa uthii na mbere. Rahim augite giti kia ugavana Meru gikwonekana gikareta murugutira umunene mwaka wa 2027, na riu augite atongoria mabatire kwithirwa makigwatanira nikenda gutigira ni makwithirwa makiretera akari uthii na mbere. Mubunge wa North Imenti Rahim Daud augite ndwaa ya miario gatigati ya Seneta wa Meru Kathuri Murungi, Ngavana wa Meru Kawira Mwangaza, amwe mubunge wa Tigania East Noel Mpuru Aburi, gutige gutethia Meru, na kiria ikabata na nene atongeria bonthe babwiri kwija amwe nikenda gutigara bagwita ki thirikari nene nikenda gucwa mirandi kagita gaka mono bajeti ikwithwa ikiundwa i thirikari nene. Saa hii na vile mambo nasikia kwa runinga, Mheshimiwa Mpuru, Mheshimiwa Kathuri na gavana wetu, ningeomba wote tusipige, unajua, tusipigane wenyewe kwa wenyewe kwa runinga. Ningeomba hata Mheshimiwa Rindikiri wakae na patron wetu Senator Kathuri na wakae na gavana pia, ndio tupigane shauri ya Meru tukiwa pamoja, pamoja na leader of majority na leader of minority na speaker. Tufanye kikao, ndio sasa tukiwa tuko pamoja, hakuna mtu ataweza kutusplit na tutaweza kupata zile mabarabara tunataka, zile maji tunataka, vitu yote ya national government ile inatakikana. Lakini wakati huu tukishindwa, na saa hii ndio budget inatengenezwa ya 2022, 23, 24, nafikiri tutakuwa tumepoteza. Amwe bu, Rahim Daud naithurite ati kwina abunge bathatu ndene ya kaunti ya Meru baria bakumenia mata giti kia ngavana. Ni MP wengi wanatafuta kukuwa gavana, lakini mimi sitafuti. So mi nataka kujiweka kando na wale wanatafuta gavana. Imesikika karibu MPs tatu ama nne wanataka kukuwa gavana, na nikisema tatu ama nne, unajua member of parliament, hata senator ni member of parliament. Member of parliament, kila hii constituency tisa ni member of parliament. Women rep ni member of parliament. Nominated pia ni member of parliament. So sijataja ni nani, lakini mimi sio moja wao. Mimi sitafuti kiti ya gavana, sitafuti kiti ya senator. Mimi nimetosheka na kiti yangu ya MP. Na Rahim nandi wendi bwao ni katiba ya Kenya ithwe igicinchua, nikenda inya kaunti ya Meru ithwe ikiganua jairi, rutere rwa Imenti na rutere rwa Nyambene. Kipengele kadhaa zinataka kuwekwa kwa constitution yenyewe, sio law on its own, in the constitution. So, yes, katiba itabadilishwa, lakini kama katiba itaweza kubadilishwa na IEBC itafanya hiyo ya boundaries review, nataka tupendekeze, tukae kama wajumbe wa Meru, tukae tupendekeze tukuwe na kaunti mbili, Meru County ifanywe kaunti mbili. Jina tutatafuta wakati ikifika, ndio tuweze kupata pesa ya kutosha. Hapo sasa vita itapunguka hata ya hizo mambo ya county. Gawe Meru County ikuwe mbili, constituencies zetu nne ya Imenti na Buuri ikuwe one county na ingine ikuwe Nyambene County. Nkiripotera Weru TV, mbita Muthuri Muriuki.